261-нчи гьадис. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي, дагъы да Пайхаммардан айта бу асгьабалар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ажайып гьадис, къарагъыз. إن روح المؤمنين ليلتقيان في مسيرة يوم وما رأى أحدهما صاحبه, дей. Муъминлени ругьлары, дей, бир-бирине ёлугъа, дей. Чархлары деп айтмай, ругьлары. Оьзлени арасында ёл бар, бир гюнлюк ёл деп айта. Адам, масала, бир гюн юрюй буса, сутка, нече арек ер бар. Ай, мундан мурат бир-бирин гёрмеген бир заманда да булар. Чархлары булан, гёзлери булан гёрмеген. Тек Пайхаммар айта, оланы ругьлары ёлугъа, дей. Муну маънасы недир? Ёлугъа деген заманда бир-бирине ругьлары ёлугъа, гьатта дагъы да гьадисде бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан, шуну баян этеген: «الأرواح جنود مجندة», дей. Адамланы ругьлары бир уллу аскерлер деп айта. «ما تعارف منها ائتلف». Шу аскерлени бир-бирине ёлукъгъанда арив сёйлеп, биринчи ёлукъгъанда бир-бирин сююп къоягъанлар, шолар деп айта. Оьзлер чархлары булан ёлукъмагъан, ругьлары бир-бирине ёлугъуп, Аллагь сюеген бир ерлерде шолай ругьлары лакъыр этип, бир-бирине ювукъ болгъан адамлар деген. Пайхаммарны гьадиси, гёресен. «وما تناكر منها اختلف», деп айта. Шо ругьлары бир ерде ёлугъуп, бири-бирине бираз ошатмай, рази болмагъан буса, сен де шо чархынг шо адамгъа ёлукъгъанда, биринчилей ёлукъгъанда, шондан чархынг къача деп айта. Шону сюймей къаркъаранг. Я не себепден? Этген заты да ёкъ сагъа бир зат да. Гёргенсиз чи оьзюгюз де, бир зат да этмеген, я, сюймей чархым шо адамны дейсен. Ай, шо ругьлары ёлугъуп бир ерде, бир-бирине шо сюймеген кюйде бир затлар болгъан. А бир-бир адамланы бир гёргендокъ сюесен, шоланы ругьлары алайса ёлукъгъан бир ерде. Муна шулай ажайып гьадис. Бу бизге англатды, адамны Аллагьу Таала шулай сыйлагъан. Янгыз чархы булан тюгюл адам, адам оьзюню ругьу булан. Шу ругьу яхшы болса, чархы да яхшы бола. Ругьу яман болса, чархы да яман бола. О саялы, яхшы, Пайхаммар муну неге бу байлавлугъу бар алдагъы гьадисге? Ону арты булан эсгермеге. Сиз бирев-биревню сюймеге сюе бусагъыз, сюе бусагъыз деп де сорамады. Бусурман болмассыз, сюймей туруп, саламны яйыгъыз деди. Артда айтды, бир-бир адамлар бир-бирине ёлукъгъанда къача деп айта. Не этме тарыкъ да алайса ону дарманы? Пайхаммар бизге чакъыра тура сюймеге. Дарманы, сен сюймейген адам сагъа ёлукъгъан заманда, къолларынгны да гётерип, яда юрегинг булан Аллагьдан тиле. Я Аллагьым, шу адамны не зат буса да юрегим алмай. Шу ачув чу, сен билесен, агъув бар да, къаркъарангда агъув болса, аврув болса, дарман этесен чи. Шу гьали ёкъ ерден къоркъув гелди сагъа, ачув тутуп огъар динингни зая этме боласан. О саялы Аллагьдан тилейсен: «Аллагьым, мени шу адамгъа бакъгъан якъда ачувумну тайдыр», — деп. Она гьана дарман.